Sunday school maleimara kha ishiwui ngazin khokharum khangachā atamli leimara, leipapamra. Sunday school atamli ngachonda eina haophoklaga naoshinaobingwui vang music camp sāmida lei, athumva Sunday school atamli kāpapamra. Chānsam commentary da ishi translated and edited by Vet Vishal, ishi member, Education Secretary, TBC, Obetna hi khararchokna, lairik hi tharākha eina khikha semshok kahaina hi commentary hi lupā 400 eina arama service fee chili lormira, ningkachāngbingna khuimipaira. Lakuida yaruili akha chishat sanghaoki, rida ridala ishiwui chishat chingkahaina kathāla, hanrui hanruida kasā leihaokida, hi saklāk eina yaruili pongaiya. Kachikathāna, Pastor atamli seihā sāmikhavai leida lei jiakha, kasā ngarāngda hāngrāmilu. Ngarāngarāngda hānglaga chithāmikahai, malaimikahai leiakha chila maringphāmana, chieina sāngarāngda khamirālu kaji hi saklāk eina yaruishili phaning khangasakna, ningshilākra. O Proholi mazapyangda awui kaphā theikhuilu, ali khangayina mi chi ringphai. O katharabing, Proholi ngacheelu, kaje ali khangacheebing khavāt maleimana. Phungyo Baptist Church Ukhrul mathang ngathor aruili khokharum hili rāzangkahai kala online eina ngarummida khalei nathum saikorali Khristawui mingli welcome sāda leiya. Aruiwui paokaphā khuirāmiki kaji hi Kuirumla Oyorin Rumthao, Children Director, PPC, ana khuirāmira, kala Kuirumla Vaomichon K Shang ina thanmiki kaji kasāna. Haokaphok laali KL number 226, Hark the Herald Angels. Hi sāra, kala haokaphok seihāna Kuira Songnot Ralengna sāmira, chiwui thili Pastor wui atam leira. Arui ithum saikorana khayākashi eina nganingkalaga khokharum laa number 226 hi sāngarumsa. Lukhamashan leikashina pemting kahai, atam kachivali nganaomida khaleiya, rai khamataiya Avā Varivara, nawui ming tekmateiranu, nawui ming reimeiranu. Nawui lukhamashan nawui leikashi manga eina, tangkhamangya kānthuimihailaga, ngathor kahor atam khuirā khamei ningshida, arui atam hitharan nawui naongarā ithumbingli, nawui khorumshimli thānrāmihaira chiwui vang ningshi. Ithumwui zatvākida khalei khokharum program saikorawui, nana rāhaomida, Proho nawui tui nganākhuikida kharā ithum saikorawui manglā khanā phonmida, tammida khalei saikora chi wuklungli zanglaga, athā yaosangda kharshoklaga thing thing sakmilu, tuikhur akhamang sārala nganākhuilaga Proho manglāli rarkasang kasapang sakmilu da seihā sādalei. Sāvākida khalei ayaya saikora mikumo ithumwui pangshap makhaleiwui vang reikhamatai, sāshap pangshapna pemting kahai Proho Jishu Khrista nawui pāngli horzangmida seihā sāna, nana rāhaokhui phokmida nana ngachanmilu da ngatangkhamiya Proho Jishu nali seihā sāda kapona. Amen. Ithumwui vang rāpharāmihaokida leida khaleiya Jishu awui mingli. Hallelujah. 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 Kumwui lungshinao phanit mayonlaga, tangkai maningla, kakachangkhat eina Khristali samphangkakhuiya phanit sākhavai ngarān khariklaga honchingching eina honsāsa kaji hāngkhangaina. Kala ithumwui vang rāpharākhami chi ithum saikorawui vang sāhaoda, ithum mi kachiva kachichāwui yer chi mayākhuilaga, kumtaliva zingkumva katharlaga mirinna kacham chi maringla, kha Khristali samphangkhuilaga kumtaliva mirin kathar ringvākhavai hotnāsa kaji samkhangarok katuili hāngkhangaina. Yaokoma kala apreivarila ajakum Christmas eina New Year zangkhavai Varena phākhamei ngarānmi sāhaokida ram hili makhaleiwui vang eina arui yahomchonmeina yaokomawui atam hi khuida khaleina. Yangda akha phanitwui vangda kachungkha chānung kahai theida lei. Nathumna kachichāwui leida khalei pam china Christmas wui vang, phanitwui vang chānung khami chiwui vang ringphālāk haira, ningshilāk haira. Nathum khaung hiwui vang eina phanit mapung kaphā sāra kaji hi shitsang chaowa. Ithum seihā sākhavai khaleida lei, ithum seihā sākhuikhavai atam sāsa. Zatrākahai atam chili, hapta hili, ishi member khani shim ram kachang chili ungkahaina, thikahaina. Chiwui vang eina, khangapak kajiwui kachotli leida khalei vang eina, shimkhur khanina zatthuikahaipa china thuisālala, leida khaleibing vang seihā sāmilu jihaokida shimkhur khani chiwui vang seihā sāmira, kala church na sāmiran sāmikahai chiwui vang church lila ningkashi hanphutli khuirāda lei. Varena khuisangkhami sāranu, kala seihā sāsangsa, shichinkida khaleiya ithumwui pāngla Varena tharmihaida Varewui lan chi mashunglāk eina shichinshapkhavai pangshap yaruina pomilu, ithum khalattala pokhuikhavaila sākei. Shongza khangakhuiwui lungli accident shoklaga akui sāzaoda chakshilāk eina shokkapai chili Varena lumashanmida treatment sālaga operation sāmada leida khalei chiwui vang shimkhur akhana ningkashi hanphutli khuirāda lei. Kala akhana operation tacham taramda sākakhui samkaphangwui ningkashi hanphutli khuirāda lei, Varena khuisangkhami sāranu. Shimkhur akhana avali okpeilāk eina okpeirā ngasakta, zingkum hangchikoda akha ungkapaiwui ringkaphā ningkashi sāda, naongarābingna avali okpei ngasakkahai vang ningkashi hanphutli khuirāda lei, kala avawui okthuivākida khalei mirin chiwui vang seihā sāmilu da poda lei. Naongarābingwui vangla makhang akha ithum, ina thānlaga ithum seihā sāmisa, ithum saikorala ava kaji hi theilaga ringkatheiya mi ava ngasākhavai. Yangda akha ava kachungkha theida lei, nala, na khalattanala ava akha mapung phāmeida okthuishapkhavai Vareli pangshap pokhuilu. Kala ai zingkum 9 akha kākahaiva chilila, Varena lumashan leishimida, nangraowui kakahao atam china tangda ringvāshap khavai ithum chiwui vang seihā sāsa kaji hi hāngkhangaina. Kala ma zingkum paida ithum kachichāwui khalei chi yonglokda khalei shakei kathā, yonglokda khalei atamna, shakei kakei chili tacham taramda keikhuida hanphutli khuirāda lei, chiwui vang Vareli ningshimi khavai sāra, seihā hāngkahai maram chiwui vang seihā sāda sāra. Ya, kha seihā masāranglaga, kachikathāna theida leira, kachikathāna matheimada leira, church kacholāk eina leida lei. Mi 2500 na, kha church kacholāk eina leida lei. Church kacholāk eina leida khalei maram hi khikhala jina, ithumwui mi 2500 shikha hi, ithumwui member na, associate member fellowship khangarumla zanga. Kasakpana phanit phanao raoda, ram unglok haiakha, church ngachoi ngachoi kajipana va. Ukhrul town li pamda khaleiya, Vareshi sāda khalei ithumbingwui, ithum member bing manglārin chi katheina. Chiwui vang eina ithum khalattala kapeo yangshan yanglaga, ina yarui apupu vang seihā sāda leilaga, nanala, na khalatta vang sākhuili langmeida, kachikathā avānao akhawui manglārinwui vang nana seihā sāmingaida leiakha, nawui vang, nala chiwui vang seihā sākhavai atam chi kakhuimilu kaji hi hāngngailāk kakhuida chi hāngsang sāna. Seihā sāsa. Phanit ungrada leikasābingli thānungmi kahai vang ningshilāk haira. Phanit vāzangrada vākahaibingli vāshungsak kahai vangla Varena nali ningshida malammanei. Ungngai sālala, vāngai sālala, khalei pam chili mayonkida khalei athumlila, nana chingri eina mayonsakshapda shitsangda, katei saikora nothailaga, nana phākhamei ngarānkhamina kaja lungli, ya chishap khavai, athumlila pangshap kasangmilu kaji hi, Avā nali chān kharānei, lumashanmilu. Kummei, mashinao, phanit phanao, khalei lan, kashai kashak, saikora ngathānhailaga, shaizāmang kala shichin kānhailaga, kumdali khamsai eina vāhaophokpa maningla, kha kachangkhat Christian nali samphangkhuida, kumthaliva mirin kathar ringda, kashungmei khavai kharomda khaleiya ithum kachiva, Varena nawui ningyāng khaunga mirin kharinga mi avāvang sākhavai lumashanmilu. Khipākhali mashākhaila, mi kachiva vang rāpharāmikida khaleiya Khrista chili kachichāwui yar mayākhuida, mirin khangachei samkaphanga mi avāvang sākhavai ithumli khuilumashanmilu. Namangna shapai, katei maleiluimanei. Kharebing china zatthuihai kahai atam hitharan, nali ngakaokahai, nana lumashanmida, shimkhulbingli nganaomida lei. Church li shichinmida, church na sāran sāmihaira, ningshilāk haira, Varivara. Nothākahaiya preiva nao khani shimkhurbing nganuilāk eina, Varivara, mirin kathānikhala da phaningda khalei atam hili, mareikahai masāla, nali alung zizanda, ringda okthuida, Varivara, mangāshong muivālanu, ning kharemranu, khangapakwui kachot china muithuihaila, kha Christian na leiya kaji chili yangkāda khangakao chieina, nawui eina ning kakhalem samphangranu, mirin kathar ringvākida khalei hili, kapaikhok kahai masāla, ngalei vālala, khikha makathei maning mangasāhaila, kha Khrista nali yangkhuida phākhameiya mirin ringluishitranu. Rālāk kahaiya khararnao akha sāda, rālāk kahaiya avāva akha sāda, rālāk kahaiya khahar akha sāda ringrālaga, ot mangā ngachangda, mirin mapung phāda, aput tuihaira Varivara. Nao phangā, preiva, leikashi shimkhurbingwui mirin shānlaga, avā zatthuikahai chieina makuinen kahai maningsāhairanu. Khavang singkahai makhalei mangasāranu. Ngakui singkahai makhalei mangasāranu. Mapungpā marot maratranu, lumashanmilu. Avala, avāla sāda nao mapung phākahai phangā chili ngakuikida khalei atam hili, kazing ngavei khamong shomida, thangmet sangmida, maritnala mangāshong ngakuivāshap khavai Proho nana kazangmilu kaji hi nali yangkakāna, naming tekmateimiranu. Kala shipailāk kahaiya otshot kashoklila Proho nana lumashanmida, kui sāzahai sālala, kui chi marākhangasak chiwui vang ningshihaira. Mirin phasā khangachāli ungkhavai kachāng khani under observation li haida khalei atam hitharan, kharei pāng chi kating rāmida, shitkasang hekana kui mashun kazang Proho nana lumashanmida, nawui raona kathara pam eina Avā, Avā, Avā da khangakao Proho nana shāmikahai chithāda shāmiluishitda, matakhak kahai mayākhuiluishitranu. Okathuiwui kazāt samphangda shilāk kahai chili amalung lamkahaida mashungkhui kahai chi phasā khangachā ungtāranu. Kala nganuilāk kahaiya nao chili khamā phungkahai china phasā makaphā mirin maringranu. Matakhak kahaiya lukhamashan mayākhui kahai chithāda khanganuiya nao chili khamā kaphung china mirin masheishi masheikairanu kaji hi sāmi kashapa akhamang kaje, lukhamashanna pemting kahai Proho Jishu, nawui sāshap pangshap chili chānkharāna. Arui ngathor nawui shimli rālaga, zingkum 51 kākahai khararnao ithumwui church li leisākhangasak chiwui vang ningshilāk haira. Ava china ayi onda rālāk kahai sālala, naongarā china avawui mirin ngashanlaga ringphā mathānda khalei chithāda, ithum ava khalei saikoranala avawui aman kakā akashida Varivara theiluishitshap khavai lumashanmilu jo. Avada manganai kathei leida leiakha, maleishi kathei leida leiakha, mapheomi kathei leida leiakha, machimi kathei leida leiakha, machangda ngarumkharar leida leiakha, otsak mangarumkharar leida leiakha, arui shimkhur akhana sāchitheida khalei eina ithumlila kashankhui ngasakmilu jo. Ava kajivanala, ava akhawui aman kakā, rarkhangai rar, mapung phāngai phālamuda, machukkhuida, i ava akha kasā, kali leili kala da, nali kangka kakhui atamla ngasāmilu kaji hi, Avā, nali chānkharālāka, namanga, katei maleiluimana. Naongarāwui mirin, avada kathei chithāda, avada theichingda mapung phāranu. Naongarāna okthuingasakngaiya atam pung china tangda, nawui mingli masot chikat khavai, naongarāwui kakahaola khungshungmilu. Ayi chiwui mirin, ngatha ngayeipaida khalei chithāda, theipaida khalei chithāda, shāpaida khalei chithāda, khararchan sāpaida khalei chithāda, machukpaida khalei chithāda, Proho mirin paisangranu. Na shaplāka, mayāchaowa, khuimida sāpaimilu. Kaikhangaiya shikei Proho nana kaingasaka. Atamwui alungli kazāt kashi kayākha rāsālala, nana ngākkhami chiwui vang ningshilāka. Saikora chi shānkhuilaga, miwuiva kachungkha shimānhai sālala, iwuiliva mashimānngasakla, yorkhuingasaka, shaikhuingasaka da shānkhuida ningshida khalei shimkhur, nali masotmiluishitranu, ot kasā athei matheingasakmiluishitlu, nali masotmida khalei, nali chikatda khaleila, Proho nana khuimida sāpaimilu. Pokahai, ngakaokahai saikora Proho nana ungshungmira da ithum honchingching raisāka, lumashanmilu, naming tekmateimeiranu. Church li lumashanmida sāran sāngasak kahai chithāda, pangshap chipemmiluishitda, nana sāngasakngaiya ot manga ithum sāluishitki, lumashanmilu. Mirin hi nana khamina. Arui ngathor church li rākālaga, ngachokong eina leida khalei atam hitharan, Manglāna kahaoda nali ngakaoda khalei. Prohona na vāshungmida, nawui mirin ringda leilaga, nawui atamli apamli kapam mi avāvang sākhavaida ngakaomida khalei. Prohona na rumshanmilu, naming tekmateimeiranu. Saikora hiwui vang, sāshap pangshapna pemting kahai, reikhamataiya wungnao, Proho Jishuwui mingli seihā kasānei. Amen. Yaruili akha birthday sālaga, yaokhomwui atam hi ngachangsangpai sāke. William Pettigrew Memorial Hall, ot mangā vālāk eina leida lei. Yaruina atam kachā khuilaga rāyangmida khalei chivang ringphāye. Ungda khalei nathumbingnala ot mangā chi khangshanmilu. Kala ithum thuisālala, ithum ringda leilaga, ithumna haimilaga zatkapai jiakhanei. Kachichāna shailamlāk eina khuishokda khalei chithāda, ithum ngarānkahai atam chili ot mangā chi ngachangmipai khavai. William Pettigrew Memorial Hall wui vang, aja rāshungda shailamlāk eina mida khalei chithāda, ithumna ngashidaida khalei kala sārada leida khalei chi, mathāmeida atam chāmeida sālaga, ot mangā hi tacham taramda kupsangpai sāsei kaji hi, yaruili chitheimei ningsoda, saklāk kahaiya khangakao hi kasānei. Ara Bible kapā atam leira hi, Kuira Tungrei Kapingna pāmira, chiwui thili Hanphut Laa, KL number 126, The Little Lord Jesus kaji hi, choir na thānlaga kasāmiranu, chiwui thili matuimeinaowa atam khuimiranu, ina hili marānganingluila, atam hi maron maronda kharā khuimi mamanu. Matuimeina pharin sāpaikhavai, ithumna Bible text apam eina pāngsa. Mishan kapi kasang makadamti kachā 17. Numbers chapter 24, verse 17. Ina ali thei kha arui maningmana, ina ali yang kha manganaimana. Jacobwui eina sirā akha shokra, Israelwui eina khanthing akha kharshokra. China Moabwui khavai ngaphit haira, kala Sethwui naongarābingli sākhayangra. Amen. Yaruina pamyaosa. ringkhalui Jishu Khristawui mingli yaruisangli salam sāluishitdalei. Hithāda Varivarāwui tui shākhi sākhavai atam samkaphang chiwui vang Varivarāli ningshi kachungkha midalei. Kala ishiwui yaokahoma Pastor, Board of Deacon lila ningshi kachungkha midalei. Christmas nganaihaokida ningla wuklungla kala shimkhurwui angarān angeila Christmas kathāda zangshi khimei sāshikhala da langzālāk eina khalei atamna. Hikathā atam hili sik sālala ngathorshong Varivarāli khorumkhavai ithumwui Varivarā chili khorumlāksa, Varivarāli posa, kala Varivarāwui shitkasang mibingli ngarumda ithum worship sāngarumsa da rākakahai saikora Varivarāwui mikyanli ning wuklung mashungkakhuida, mashungda worship sākakhui, Varivarāwui tui nganākakhui chieina Varivarāwui sokhami chi mataimeikharda shānkhuida hankhawung sāranu. Ithum kashika Varivarāwui mangāli khayā kashi eina ngasoda seihā sāsa. Sāshap pangshapna pemting kahaiya kharinga kasā Akhava Varivarā, nava tharkhamatheng Varivarāna, nava pangshapa Varivarāna. Ithum makhangazannana, kha Varivarā nana ithumli lumashanmi leishimihaokida, na hi ithumwui Varivarā ngasāhaokida luishida nawui mangāli rādalei. Nawui mangāli kharā hi Jishuwui mangā chieina nana khuisangkhavai ngasāmilu. Ithumwui ning wuklung sāmathāmilu. Ithum nali samphangkhuikhavai nawui ningkachāng chieina samphangda nali khorumshapkhavai manglā chieina, khamashung chieina, khokharuma Christmas la ngasākhavai, kala arui atamwui khorum hila chikathā ngasākhavai, nawui Manglā Kathara china tamkhami alungli, chizakhami thānkhami alungli, nawui khamashunga kharinga tui chi phāmeikharda Varivarā Manglā Katharana nali tamchitheimilu kaji hi reikhamataiya Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Mikumo akhana zatda khalei shongzali, i kathāda haophok, iwui shongza hi khi eina haophokla kaji hi makathei a chiva nguihaowa kaji hi kachungkhanala hāngpapamei. Nalila ngahānkharā chitharan, nawui shongza hi kathāda haophokla da kahāng chitharan, kaikhana haophok, kathāda haophoklākhala kaji exact kahāngla leisāra, kaikhana thāda phaningkhaung chieina kahāngla leisāra. Nawui shitkasang shongza chi na kathāda haophokhala kaji hi ithum saikora avava machukngarumsa. Shitkasang shongza jiakha Jishu Khristali na mirin misangda, nawui huikhami lāka da nana shitsangda, horsanglaga garkaphoka shongza chi na kathāda garphokhala kaji hi khararnao sanla, naoshinao sanla ithum machuksa. Kala nali kachihān, nali katang makhavaiya kachihān khami chi na kachi eina katharan eina samphangkhuilaga, kachangkhat nawui ning wuklungli theikhuichaolaga zatdikhala kaji hila ithum machukngarumsa. Kala nali shitkasang khamiya, nali kachihān katang makhavai kachihān khamiya Varivarā chili na kathāda ngashangda zatda leikhala Christmas nganaihaira, haptawui tuina ara. Nawui shongza Varivarā a chili nawui shongza khangashik chi kathāda zatda leikhala kaji ithum machukngarumsa. Bible pāmina mathālāk eina, mathālāk eina pāshokmi kahai chiwui vang ningshishi haira. Ithumna mishan Numbers khayang chitharan, Israelnaobing hi Egyptwui eina zatphokda, karshokda, kazat atam chili lamhāngli, lamhāngli zatmamanlaga, Sinai kaphung chili Varivarāna Mosesli ningkhami, mikahaiwui thi eina Canaan ngashitmi kahaiya Canaan ngalei vāshungnanai atam chili, athumna chiwui angdak chili zatda khalei lamhāngli zatda khalei atamwui shongzawui khararchan samphanga. Hili athumna Mosesna Israelnaobingwui mishan kakazi khanishida samphanga. Hili ithumna khayang chitharan, main sāda ithum eina Israelnaobingwui shongza hi eina khayang chitharan ithumna khi ngahiaokhui kapai leikhala jiakha, athumwui shitkasang shongza chi zatmamanlaga, meomali khorumthui kahai eina, Varivara a chili Egyptwui eina, Egyptwui raopamwui eina kanshokmi kahaiya Varivara chili malaihailaga, meomapa china akachangana da chipa chili kapangkhui kahaina mimao rālaga thikahai khararchanna samphang papama. Kala hili ngashitmi kahaiya ram chi vāshung chaora da zatmamanda leilaga, kachihān chi makashungrarthukida ram chi mavāshung chaola, ithumva kongphei hili, ayar hili, ithumva hili somaoki da kapangkhui kahaiya tribes shang 12wui chieina shang kaikha ngasak chi ngashitmi kahai ram chi mavāshung chaola ngalem chili somkahaiyawui khararchanna samphang papama. Hili ithumna kazi khuisālaga khayang chitharan, shitkasang ngamān kahai, shitkasang chi kachihān chi makashung kharar, Varivarali khangashit chi okathuiwui mikyan eina, kala arui arui ningkachāng instant desire wants pa chi masamphangthukida kapangyon kahaiwui khararchan samphangda leiya. Ina athang ngahānkahai khararchan hi eina ngahiaolaga ithum machukngarum khavai tuipam hi khuikashok kasāna. Hili khararchan samkaphang chi Balaamwui khararchan samphanga. Ava kachikathā mi khala jiakha Varivarawui mi maningmana. Ava Yahweh, kazing ngalei kasā Varivara chili khokharuma Varivara maningmana. Kha a hi awui khangatei akhana khikhala jiakha ava ngkhaikhang kahaiya mi akhana. Alila naoda kathāda shokra khala kaji hi mina rālaga rāngahānlaga makaphāwui pangshap chieina hāngmi kashapa mina. Chieina Israelnaobingna ngashitmi kahaiya ram chili mazangshung chaoranglakha, athumna Moabbingwui tampak chili pamda leilaga, Moabwui awunga china Israelnaobingwui khararchan chi shālaga, Varivarana thanshok khami pangshap, Red Sea kakānwui pangshap, lamhāngli Varivarana tekhamatei pangshap sāchithei kahai katonga chi shālaga Moabwui awunga Balak hi ngacheenā kahaina. Ngacheenā haokida Balaam kaho mipā chili shichinlaga Varivarawui mi chili khonshi khavai, Varivarawui mi chili khayui kaho chi masamphang khavai angarān angayei kasāwui khararchan samkaphangna. Hiwui hili Varivarawui mi makhaninga Balaam hili Varivarana tekhamatei sākachitheiwui khararchan ithumna hili kapā chitharan samphanga. Kala Balaamna Varivarawui tekhamateiwui alungli, Varivarawui mi makhaning, Varivarawui mi makhaning pangshap kasinga chilila, Varivarawui tekhamatei pangshap eina khonshi khavai chiho khavā chi so, khonshi kaji mahutli sokhami pa mithui kahaiwui khararchan samkaphangna. Chiwui ngachai chili ana, ali Varivarawui manglā china shichinlaga marān khamiwui lāsem hi ithumna kapā samphangda khaleina. Chiwui ngachai eina khuikashoka tuipam chi Bible pāme china pāshok kahaina. Hithāda tuipam chili latluishida ina akshida pāuke. Mishan kapi kasang makada mati tuicha 17. Numbers chapter 24, verse 17. Ina ali thei kha arui maningmana. Ina ali yanga kha manganaimana. Jacobwui eina sirā akha shokra, Israelwui eina khanthing akha kharshokra. China Moabwui khavei ngaphit khaira, kala Sethwui naomayarabingli sākhayangra. Hi Balaamna matuikashok tuina. Khipāna matuishok ngasakla, Varivara a china matuishok khangasakna. Christmas nganailāk kahai atam hili, hiwui eina tuipam akha khani machuk ngarum khangai kasāna. Hili ina thei kha arui maningmana, ina ali yanga kha manganaimana. Hili hina hāngchikatheiva arui awui atam chili, ana hāngda khalei atam chili, arui arui shokra kaji maningla kha future rārāda khalei atam hili shokra kajiwui hāngchikathei tuipamna. Hili hāngda khalei, sirālaga khantingda hāngda khalei hi ithumna machukngarumngai kaji kasāna. Ithumna Christmas atam rāhaira kaji eina shim kachida sirā khangkāya. Khiwuivang eina ithumna sirā khangkakā khala? Ina student bingli khangahān atam lei. Khiwuivang eina Christmas atamli sirā khangkā chi? Why not other time? Zimiksho zingkum hili, zingkum akhali 365 days leida khalei hili, zimiksho katei hili khiwuivang eina Christmas maningla kateili sirā makhangkāthu khala kaji khangahān leipamma. Ithum khararnao san ithumla machuksei. Khiwuivang eina sirā chi khangkāhao khala Christmas atamli kaji hi machukngarumsei. Khangahān eina, chiwuivang eina, chiwuivang eina kaji kachungkha theikahai leisāra. Kha ithum arui ngathor hila machukngarumsei. Sirā. Sirā kazingli, sirā kachungkha khaleiwui ngachai chili ngkhaikhang kahaiya sirā chi Bethlehem sirā, Jishu Khristawui sirā chi, Christmas wui sirā chi, chi machukngarumngai chi kasāna wo. Hili Jacobwui eina sirā akha shokra, hili ithumna khayang chitharan, Varivarana ngashit kahai chi ungkashung chi samphanga, Jishu Khrista rākapharā atamli. Ithumna Matthew chapter 2 wui verse 2 li ungkhayang chitharan, mahai kathemabing china, yao kahomabing china, yaobingli ngayāli homda leilakha, kala mahai kathema awunga kathum china sirā chiwui kathān chi eina Bethlehem chili vāshungchaoda, shurvāda vākhokharumwui khararchan chi yangakha, ithumwui Jishu Khrista hi Christmas rārāli da ithumna hoksā daithatda khalei chi, Christmas rārāli da kachichāwui ramli leikashi ngasonaoli ungsamphanglaga program semda khalei chi awungawui awungana. Awungawui awunga kapharā zimiksho chi phaningung ngarumra da ithum hithāda ngarānda khalei kasāna. Mahai kathemabing china awunga kapharā, Jihudiwui awunga chi kapharā chili khorumkhavai athumna sakmeikap kaji katonga khuirālaga khorumma. Ara Christmas nganai kahai atam hili nawui shitkasang shongza, nawui kachihānwui shongza zatda khalei, kala awungawui awunga chili nana ngashangda khalei chi kathāda ngashitli khala, nganaili ka khalāli khala kaji hi machukngarumsei. Christmas kachungkha shida mayonra. Na okathuili Vareshi sāda ringda leilakha eina tangda, nana Vare, ma-Vareshi sāda ngapak thuihaisālala, Vareshi kaho hiva okathui shongza chili zatda leihaokida na Christmas va ngaphangchingra. Khangahānva, awungawui awunga, kathara Varivara chi mikumo sāda rāpharāki kaji hili, nawui ning wuklung, nawui shitkasang, nawui kachihān, nana kathara Varivara chili khangashik chi, Varivarawui mangāli ningyāng ungkapai chi eina na khorumda leika, makhorumda leima? Khorumraka, makhorumara khala kaji khangahān akha sāngaiya. Ithumwui society hi yaruishangli lungsanlāk kahaiya society na. Yaruishangli lumshilao kasā hi ningchānglāk kahaiya ithum society na, ithum ashangna. Yaruishangwui lumshilaopali henna khuithuihaokida, awungawui awunga chili khokharumli miran mamila Christmas kupsang kahaiya atam kasāngkha ngaphangsāra kaji hi shitkasang kachungkha lei. Kathānabing program li thānmida khaleibing, program angarān angayei kasā eina ngalang sārna haokida Christmas chi Varivarali kachangkhat iwui awungawui awunga, Prohowui Proho, Tharkhamatheng Varivara da, ning wuklung kachangkhat Varivarali ning ngateikhuilaga, ning wuklung kathar chieina Varivarali makhorumkhuila Christmas ngachang-hailaga New Year rāshungkahai kachungkha zangkahai. Ithum awungawui naongarāna, awui ruichumnaona. Kathara Varivarawui mibing ithumna. Chiwui vang eina Varivarana ningkhami tarākhami chi Israelnaobingli atam atamli morei sāhaiakha, punishment, bichar tāmamanlaga, lukhamashan alungli pheomi mamanlaga, thanzat mamanda hāngchi katheiva khi? Varivara ava tharkhamatheng Varivara ngasāhaokida, morei kaho chili a tolerate masārarmana kajina. Morei kaho chieina Varivara a chi mangashitpaimana kajina. Chieina awungawui mibing, awui ruichumnao, kathara Varivarawui mibing, ning wuklung tharkakhui hi darkar sāya kaji tharlāk eina hāngchitheida lei. Khararnao sākahai a chili ning ngateilu jihaiakha, decision kahaka shimkhurlila, yaruishanglila, decision maker li kathāna sāda khalei a chili ning ngateilu jiakha, iva khamashung sāda leilaga, ina matuida khalei chi khamashungda, ina hāngda khalei chi saikorawui vang phākhavai kahāngna da, khiwui vang eina i ning ngateira da. I'm okay, iwuili khayon khikha maleimana. Khararnaowui ningli chithāda tipsangkahai kachungkha lei. Kha Bible hina mishan hili ungkhayang chitharan, khiwui vang eina mi mao rāngasakhaoda, khiwui vang eina mi thing makalangli thingngasakhaoda, Varivara a chiva kathara Varivarana. Kathara Varivara a china makhamashung morei kaho chili mangashitpaithukida, kathara Varivarawui ming eina hokhui kahaiya mi chili tharphungra kaji hi hāngchikatheina. Nalila ilila chi hāngda khalei ngasāpai. Nalila ilila ning phaninli, tui matuili, kharing kharakli, kashai kashakli, nana ngathum ngathāda sāda khalei chilungli, Varivarana tharkhuilu, mashungkhuilu jiakha, Christmas honda khalei atam hili ithum ning wuklung kharing kharak, otsak, ngathum ngathā sāda khalei, phonglāk eina sāda khalei tharkhui khavai sāsei. Ithum Christmas kayākashida mayonra khalei? Kayākashida ning wuklung matharkhuila mayonra khalei? Ning wuklung tharzā eina Varivarali khamashung eina manglā eina kayākashida khorum khavai mayonkhui khavai na ning mayāra khalei? Ithum kachipa kapangkhuishi khalei? Ithum Tangkhulnao, Vareshi kachungkha sāhaokida Christmas kachungkha shida mayonhaira. Khiwui vang eina Jishu Khrista kapharā chili, kazingrao china, sirā china, kala mai kathemabing china, khiwui vang eina sirā chili, sirā china thānlaga athum khorumshapao khalei? Athum theikazak zakpao. Kala Varivara a china khangazana mishanli makazanga mibing chiwui vang ngatangkhuimi khavai kharāna kajila hāngchitheiwo. Kala moreili ngaphumda khalei a chili tharmi khavai ngatangkhui khavai kharāna kaji hāngchitheiwo. Aja ithum tuipam hili mishanwui eina Christmas wui ngareolaga ithum yangda khalei hi, nawui wuklung chili Jishu Khrista rāpharā khavai na masāmathāli khala kaji ngahānkhangai kasāna. Ithum Vareshi sāngda sāhaokida bichar sātheilāka. Awui chi nguida leiya, awui chi mashungda leiya, a chi hithā kajina, a chi chi mathā kajina, ithum sātheilāka. Kha na khalatta na bichar sāyangsei. Nawui shongza chi kathāda lei, nawui ningphanin chi kathāda lei, nawui wuklung kaji kathāda lei, nana ringda khalei chi kathāda lei, nana napreivali khi mai mahāngchitheila leida lei, nana nakharali khi mai mahāngchitheila leida lei, nana nashāva nashāvā ngasotnaoli khi mai mahāngchitheila leida lei. Varivarawui mangāli nana khi khangathuma sāda lei. Hi hāngakha, oyorin i mashungna kahai chithāi. Kha maningmana, ila mashungkhui khavai phāmanda zatda khalei shongzana. Kathara Varivara chili ithum nganaimei khavai kaphā shongza ngasāhaokida, ithum kathara shimli rākāda khalei, kazing wungramli awui apong chi phāda khalei ngasāhaokida, Varivarawui ningkachāng apong chi phākhavai ithum rākāda leihaokida, mi teolapai, chunglapai, China maningmana. Varivarava nawui ning wuklung chili yangda khaleina. Chi kahaoda khaleina. Chiwui vang eina ithumna kazing wungram chili nganaimeikhavai, apong chi mashungmeikhavai, shitkasang shongza chi ngatarmeikhavai, kathara Varivarali ngashitda khalei chi ithum nganaimeikhavai, kathara Varivara chili tharmamanda ngashitmeikhavai ithum phāda leihaokida, ithum chikathā ning wuklung Varivarali pokhui hiva darkar sālāka kajiwui vang tuipam hi eina hāngsang khangai kasāna. Kahora sera china nawui ning wuklungli mahormipaira do kaji hāngkhangai kasāna. Kahora sera chi wungpamkhong dolan hi ya tekhamatei sākakahai chili mahormana. Kachamkot kahai, minala mapamkhangai, kashukhawui vang minute khani kathumla mapamkhangai seishim chili hormi ko. Nali mishan mazangsālapai, nawui mirinlila hormipai. Yaruishangli makhangaruma, yaokahoma nganamshirt kahaiya chili, kazingrao china sera china hāngchithei ko. Varivarawui mi makhaningbing, Jihudi makhaningbing, mahai kathemabing chi sera china thānlaga awungawui awunga chili vākhorum ngasak ko. Chithākha, nala, nava mataimeikhara. Nava kathara mingli hokhui kahaiya miyurna. Kala awungawui awungawui richumnaobingna. Chithākha, na i Varivarali wuklung ning khamathān chi eina tharkhuilaga mashungkhuilaga Christmas mayonkhavai angrān ange masāngaimala kaji ngahānkhangai kasāna. Hili Israelwui eina khanthing akha kharshokra da hāngchithei. Hili hāngchikatheiva, awungawui awunga, ithumwui ngatangkhui khami Proho Jishu Khrista, a chiwui pangshap hāngchitheiwo. Awunga akhali wungpamkhongli chipam chitharan pangshap khanthing misanga. Ithumwui awungawui awunga chi, Prohowui Proho Jishu Khrista chi, ava pangshap khareiya Varivara a chilāk ko. Awui pangshap zingli makaphā a chila khokharum ko. Ithumna Bible khararchan eina khayang chitharan apam kachungkha eina samphangai. Kha apam akha pailāk eina ithumna click akha lungli phaningkhui kapai akhava Jobwui khararchan eina ithumna phaningkhuipai. Varivarawui mi Job a chili rekkharek kai kaji hi makaphā chipi a pangshap leisālala, ali reikhameiya Varivara leihaokida awui permission vākhuiya. Nawui mirinli kakhanang kachot chiwui vang, sifuda, karan kachara tāfura khala, iwui mirinli, iwui kaphaning, iwui ningkachāng hi mungshungmada, i karan kha hithāda muivāshok, muivāfura khala da leiakha, khararchan chi maphaningungsa, machukungsa. Na awungawui awungawui richumnaona. Na tharkhamatheinga Varivarawui mibingna. Na lukhamashan leikashina pemting kahaiya Varivarana Jishu Khristana ngatangkhui kahaiya mina, manglāna. Ithumli kachihān katang makhavai, kachihān khamiya Varivarawui mina. Chithākha, nawui kaphaning chieina, nawui sākashap chieina, athut khuira da leida leiakha, mashungkhuisa. Nana ringda khaleili iwui mirinva ara masāvailuimara da phaningda leiakha, nganingkaluisisa. Kachihān khamiya Varivara china nali phākhamei ngarānmihaida leiya. Kachihān khangamana mibing chiya kaphaning mungshungmana da hānga. Ithum Varivara, awungawui awunga, Prohowui Proho, Jishu Khrista kapharā honmamanda leilaga, Jishu Khristana ana okathuili kathāda rāringkhala kaji hila machukngarumsa. Philippinaowui akhum 2wui tuichā 9 eina haophoklaga 11 eina tangda khayang chitharan, a tekhamatei pangshapa Varivara ngasāsālala, a pangshapa kasinga Varivara ngasāsālala, saikorali khamunga Varivara ngasāsālala, a chiwui eina, langsot chieina, chiwui khayā chieina marāringmana. Kha ngahuiri eina rāringa. Kahāng khanganā mirin rāring kho. A chithāda sāda, okathuili kharāwui purpose chi, cross vāshungda, chikhur zangshungda, chikhur eina ringshokluishitda, ana kazingram vākahai vāshungda, ana hāngchitheihaira kho. Awungawui ruichumnaobing, tharkhamatheng Varivarāwui mibing, lukhamashan leikashiwui mangā eina ngatangkhui kahaiya mibing, ithum nganingkāluishitsa. Ali ngashikmei khavai, kahāng khanganā ning wuklung posa. Ali khamashung chieina, manglā chieina horumshap khavai, ithum ning wuklung sāmathākhuisa. Christmas ringphālāk eina leikashi ngasotnaobing shimkhurlila mayonngarumsa. Khamataiyava nawui wuklung chi sirā china hormilaga, Varivarā chili khamashung chieina, manglā chieina horum khavai sālāksa kaji hāngkhangai kasāna. Ithum khiwuivang eina hithāda machukngarumluishitsa. Jishu Khristana okathuili sākachi sāchangser hailaga, ana Avāwui apamli, kazingramli mavāranglaga, ningmi kahaiwui tui chi phaningungngarumluishitsa. Maikhayā mirin, kala Varivarāwui mangāli kachihān khaleiya mirin, shitkasanga mirin chili, kala kahāng khanganā mirin chili pheikar karkhui khavai ithum Matthew chapter 28 verse 18 hi ithum saikorana Bible singkakha pāngarumsa, kala masingkakha ina pākashok chitharan ithum nganāngarumsa. Matthew chapter 28 verse 18. Varivarāwui tuina hithāda hānga, kala ithumwui awunga Prohowui Proho tharkhamatheng Varivarā, ithumwui ngatangkhui khami Proho Jishu Khristana hithāda awui akhamor eina hithāda hānga. Kala Jishuna athumli vānganaimeida hānga, kazingram eina okathuili khalei pangshap saikora ili mihaira. Hi Jishu Khristawui khanaowa tuina. Pangshap okathuiwuila, kazingwuila, ana okathuili rāringchithei kahai, ana sākachi sāzang hailaga, mikumo akhala ngasā, Varivarā akhala ngasālaga, rāringchithei hailaga, ana kazing makāranglakha hāngkahaiya tuipamna. Na Jishuwui mina chiakha, nala pangshap leida lei. Na Jishuwui huikhami samphangkhuilaga awui mi ngasāhaira chiakha, nala Jishuwui mangā chieina na pangshap lei. China hāngchi katheiva, kahāng nganā khavai pangshap leihaira. Awui vang nganing khavai pangshap leihaira. Awui vang shākhi sākhavai pangshap leihaira. Na chi masingkhuingai khala, singkhuilaga shitkasang eina kahāng nganāda pheikar makhuingai khala kaji hi na ili ngahānda khalei kasāna. Tekhamateiya Varivarā china awui pangshap singkhui kahai, awungawui awunga, Prohowui Proho, ana hāngchithei kahaiwui pangshap chi na awui ruichumnao sāda kahāng khanganā mirin chili maringvāngaira khala? Ali samphangkhui khavai ning wuklung kathar chieina Christmas mamayonkhuingaira khala? Khamashung chieina, manglā chieina makhorumngaira khala kaji hi ngahānkhangai kasāna. Hili ngahaolaga Bible text akha ina hāngshokmihaoga. Revelation chapter 22, verse 16. Phongkhami akhum 22 tuicha 16. Revelation chapter 22, verse 16 li hithāda hānga. Jishu ina church bingli shākhi tui hi hāngmi khavai iwui kazingrao kashiratna. I Davidwui angayung kala naotun kahora zingthan hona. Ithum Vareshi kasāngkha sāhaira. Sāda lei, sāvāra. Kha khangamana semkakhuiya zingthan hopa chili kapangkhui kahaiya Vareshi kachungkha zatda lei. Khanuithotla kachungkha zatda lei. Khangathumwui lungli Semkakhuiya khangamana zingthano kahora chili khorumdahai, kha manglā chikat kahai kachungkha leidalei. Nawui vang Jishu rākapharā hi, Christmas hi mayonkida ithum leida khalei hi, Varivarana lukhamashan alungli mida khalei atam hili mashungkhui kapai leiakha mashungkhuilāksa kaji tuipam hi eina hāngsang khangai kasāna. Khiwui vang, nawui manglā chi, nawui mirin chi, chiwui vang maningmana. Shimānki kajiwui vang maningmana, mashimānkhavaiwui vangna. Khiwui vang eina hi hānghao khala jiakha, ithumwui shongza zatda khalei hili, awungawui awunga, Prohowui Proho, ithumwui pangshap kharaiya Varivarali nothā kahaiya manglā kachungkha zangphok haira. Chiwui vang eina, Varivarana lumashanmi leishimida leilakha, ithum akachanga chi, katang makhavai kharing khuirākhami, chiwui vang Christmas mayonkida leida khalei hi, ava chili samphangkhuilāksa kaji hāngkhangai kasāna. Tui chi asā ngasālaga, ithumli rāringrumlaga, rāringrumlaga cross li vāshungjaoda, nawui morei chiwui vang, nana moreili kathili vāo kajiwui vang, cross li ngatamkhui khami kho. Chiwui vang ithum Christmas mayonhaoki kaji kho. Chiwui vang eina ana rālaga ngatamkhui khami vang ithum awui ruijumnao kasā kho. Kala awui ashee china tharmi kahaiwui vang kathara yur da hokapai kho. Chieina masāmakhaosa, mashungkhui kapai leida leiakha, kala nawui mirinli direction darkar sāda leiakha, thānkhami darkar sāda leiakha, Jishu Khrista a chili, mashun bichar sāmi a chili, tharmi kashapa Varivara a chili, pangshapa kharaiya a chili, okathuiwui pangshapla kazingramwui pangshapla singkahaiya Jishu a chili, ithum kachangkhat samphangkhuilāksa kaji tuipam hi eina, ithum Christmas mayonkhavai ready sāmamānda leilaga, ning wuklung sāmathākhui mamānlaga, akachanga Christmas khamayona ngasākhavai tuipam hi eina teomeikha encourage sāsang khangai kasāna. Varivarawui manglā china matuimiranu. Varivarawui manglā china matuimida, mashungkakhuiya mirin chili karkhuida, Varivarawui sokhami samkaphanga, khamashunga manglā chieina, kala Varivarawui ningkachāngwui ning wuklung chieina mayonkakhuiya Christmas ngasāsa. Ithumwui mirin thotchan kachungkha rāhaira. Tuipam hi eina hāngchi katheiva, ridala, ajala, naodala, thotchanwui akhava Varivara a chi kho. Chieina nawui ringda khalei thotchan, nana nawui mirin chapter ringda khalei hi, Varivarali, Varivarawui lukhamashan chi nganaimida leilakha, ithum phākhuilaga, thotchan mashungkhameiya thotchan ringkhavā ngasāsa kaji hāngkhangai kasāna. Varivarana somiranu. Miss Oyorinli kachungkha ningshire, ana mathālāk eina ithumli tammikahai, phaningkhui ngasak kahaiwui vang, ithum saikorawui vangla sokhami atam ngasātheira da shitsangai. Arui ithum kachikat atam khuikāsa, kachikat laali KL number 185, Our Best kaji hi choir na thānlaga, kala ushers bingna lan hi khangashaimilu, kala hi kupkasang eina kachikat seihā hi Kuira Yarthot Mirunthaona rāsāmiranu. Yasāsei. Lukhamashan leishida pemting kahaiya, reikhamataiya Avā Varivara, nali ningshiko, mikumo ithumli nana leishilāk eina okathui hili chiholaga, ichichāwui talent ngatei ngateida mida, Varivara ichichāwui talent singkhuida, samkaphang lan, sinā lupā, kala shakei hanthi hanrā saikora eina Varivara nali ringkaphā eina ngasoda nali chikatli. Chikatkahai lan saikora Varivara nana khuisingda nana sāpaimilu, kala machikatlarmada leida khalei, kala chikatkahai saikorali sokhami chi ngaraichāda tāshungmilu da saikora hiwui vang ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. Aruiwui khokharum hili apong ngateiteida eina sharuk khuikahai, seihā sākahainara, laa sākahainara, ngateiteida hithāda rāzangngarumlaga ithum sharuk khuingarumser kahai, nathum saikorali ningshinaira kaji hāngngaiya. Ithum rārāda khalei mirinli mashungmeida ringvāshap khavai ithum hotnāsersa kaji hāngngaiya. Arui ithum kupsanghaosa khangachang laali, KL number 205, O Come, All Ye Faithful kaji laa hi choir na thānlaga sāmiranu, kala khangachang seihā hi ithumwui Yaohom Chonmei Kuiraset Lukui, Associate Pastor na kasāmiranu. Kazingwui pangshapla, okathuiwui pangshapla, saikora khuiphungda kharā reikhamataiya akachanga Singdhano, na rākida nganailāk kahai atam hili, i chi ilāka, ili na samphangkhuilu da vaorā kahai akhon, nganākakhui eina vaikahai manglā khipākha mangsāranu. Kha i mirin katā kahai khala da ringāda khalei ithum kachiva nali samphangkhuida kakahao ungshung sāngasakmilu. Sāki kaji sāchang haowa da ara ningkhanganung eina kachihomilu. Ngathor shongmangwui Vareshi masāngasakmilu. Ngathor mi kachungkha church kharā hithāda kazin shongla kathān rāmina chu, Jishu mingli seihā kasāna. Amen.